Karbi Lochali Asomate, Karbi Students Association, Central Executive Committee, election mate Akimi President Lapen General Secretary, Mai Pumate Lapen Kongchun Bang, Alalitum Apan Pini election Padolo, Nilitum Insam Jin Pen, election board, Nilitum Klemra Pet, advisor Lapen ex Atum Penitum Cherapen, Lapan Sosai Panitum Nisen and Pachun Ponlonglo, Lapen Lasong Bong Pensi, Nilitum Pini Kehaya candidate Pansitame, Nili election board, a chairman in pen declare for President Banke Mirjeng Kro Alang Lipensi 2023 to 2025 an session upon Alang Li Chari Ponpo Lapen General Secretary Yang Hoya Banke George Timung Alang Li si 2023 to 2025 an session upon General Secretary Yang Hoya Ini Ponpen Alang Li Chari Ponpo Lapen ini total votes 4,407 pen angbong pen 399 voters and turnout lo lapen alang 99% voting dolo lapen rejected abang 7 votes do lan pen akai Mirjeng Kro long lo 249 votes lapen Thangsing Timung President along Chapatera Petlo alang Lilong lo 140 votes lapen Mirjeng Kro 249 votes kelong abangsi alang li President Arpu Hai Ponlo lapen General Secretary along ke Budhot Terang alang li 120 votes long Ponlo lapen Barnabas Killing 75 votes long Ponlo George Timung 190 votes long lo si General Secretary yang hoya bangke George Timung alang li si Hai Ponlo si alang li tumaphan ditum advisory board mate election board committee mate ek satu benal tumhan well best wishes pidun lo alang li tum labangso Karbilo Charlie Asong anso se ton ben apar intang choji pe aphan alang li tum kam claim pon khelo lapen Karbia khai kisung ke hoy longan se alang li tum arjapo lapen kedoana a situation long talang itum cerap ceto dun po busin ning theben se alang litum phansi litum ini pen President apen General Secretary ang hoy paching ni toy phan litum ahin pen ini alang litum phan election board ahin pen alang litum declare so ठीक है labang so election itu mesen masih pasu polo West Karbi Anglong pensitame border ha am ipen taw cintong pen tawang bang khai son lo kona taksi kohora Kazirunga ro mongbe pen takap lo be itu branch an ke cintong khai lo pen branch atum sitame mesen pensi alang itu participate lo pen alang numta mesen ali jar kai bai apan alang itu same aprang wang lo pen lan susi si munun pitan susi si ceto sunang lang kusin nili hinpen suning KSA members, sub-branch unit, Lapen branches, President Secretary, Lapen regional, Lapen Central Committee as a whole. Pan kami nili ninga klong petrol alang itu nili pan aningna cetepen. He will do something for us for the Karbi community. Pun je aningna cetepen nili pan aningna cetepen. Nehan pinila song deng apa hai pot General Secretary na pamat for alang itu pan nili pen ninga klong petrol. Nili apangsi nili especially ni mitang mata ni student lapor nili especially student se hin bang isi academic hin bang focus itu laso academic hin bang ka focus along kisung ke boy ta dui ta boy fitame ki un an bang ke nili chisong o la pe charsi nun pensi la academic hin bang ni un an focus poni hansi charja poni pasi nili mata mane individual ke hai kali la bangso kali ke lage members atu kamatha ake hai pusin dili bang kami ko nil tum ke hem isibet kumare political party ason ko kapre kali lasi nil tum ke kakita hem isib pina pot claim dam rapet si la rada kang hon lapen members kang hon kedo abang ke alang litum han chorolo अच्छा नावी यूनिट पॉइंट देयर से लोग कहते हैं क्लास को था से इलेक्शन में आप पते हो तभी की है की है पास आप फीलिंग apa yang nak kita express
batang ini election thudun lo rambok lo lagi ahol ta pining mangga third year lo la bang pining mangga chunchit lo ala bang so kichu na along bangke class long claim rapid tum aning na kethe na kedo ajok ason si nili bang pudamji athema ala la son dai po la bang masao dam dapo nang na kason lo si aja le puno member satu kang hon ajoni lo ini carong obviously but la high lu pensi kang samri bu bang chok chete je pot non ini polling ta dolo counting dolo la si counting do dat non pen masih emena asai ke ceklami bang ke pangceng kan kok pangceng ke Keklaim bapang si nang ji alam kan bolo as a student organization elo students organization pinapot student organization pulang te lo kachali ahin anat halabang so koson si kang tur bonji makar biang long atema non jasmet pet ke kar biang long educational environment bang ke laan kemeo ang tek long ledet kasi first priority will be la education pang turia pan along kado velong ke cerap dunji lapen longri lapen ke pan bang ke kating ni nipin bang ke dolo lapen jasmet pet karbitum akemang hemprek kecesong abang ke putot niltum revive ponji pansi por ibon. High pen nili